Sonwenkabi. Aya uthi isizwe stallion sekonakele. Singenile abansendlini mfowamkhula, into ezakwenziwa sebebhedile. Fuseka kabe ufuseka ke manje, angeke sisabuyele emuva. Akhale-ke, konakele. Ayi, Inkabi Nation, manje ngeke ngibingelele. Senzo ngithola ngaphakathi, nginqa indoda ingalindele, ibhekane nenkabi, ngeke iphume ingalimele. Yithi izosave hip hop, isave njani nayo ifele? Inkabi ngaphakathi ayibingelela, isaqoqotha umfana uyodlala nowabo, ushunwe enkaba usatotoza. Ngikhula insizwa aboshiwe kuleli zinja sakhonkothi, nina nijwayele ipiyano la ku hip hop asigokoti. Wozenkama ufuna ibeef, yofika itafula lidekiwe, uhlale wazi mangakuhluli yophuma ingozi sikuqemile. Uthi sibonela kuwo uphethe igame usudakile, family tree sihlahla sensangu yina ngathi usubhemile. Okay, angiqale ngawe ngoba ngathi usuyaspeeda, usesemncane Mufasa, kima uhlukile noSimba. Akhale makhala la kimi, akekho zokuthinta kule industry, sengifamous nguNkulunkulu niyangidumisa. Uxolo mano baba, ngisoze ngathuka ifamily kuleli hlathi, nguthazane ngisadlala namabhubesi, ngiqinisa abafana sebenomqondo amathekeni amalosikhathi skinny jean komrapper sekunokuvela ipheni. I'm Zulu man with the power, ngisakhuluma ngoNasty C, iflow kimi total, omrapper kukhuphuka iBP, akekho ngangithinta ngangitsheli ngostoki T, iMercedes isentanyeni kodwa amagaraja MT. Hip hop iphethwe inkabi somatekisi, ithini clock, ngijutshwa iFacebook no-Twitter, bathi ngidumile ko-TikTok. Nikhuluma kakhulu ngathi nokugqoka igintop, ukhona obhadalela ukushawa, nikhala kamnandi njengo-slick talk. Ubani ustoki T? Uye wenzansi avuka seza umkhonto kimi usesandleni, isidudla ngishiya siphethe inxeba, ngidla amabhasi ungidlela umondi, ngigulubi nginonela isidudla sinokufana nebhola, wouldn't mind ukukukhahlela. Kunzima ukufica inkaba fana sekuyakhuphukela, sikhipha amahithi everyday, anofika sonicobelela, mayizizwa ama-comment angabe nje niyaconcentrate ngoba igame ibuzwa kimi ngathi hip hop ngiyicommentator. Nithi uzula kasarephi ye, kanti nikhuluma amanga, ngaqala ukurepha nibancane, nanisathi inyama inami indlala ibanga ulaka, kanti ulaka libanga indlazi nemali eningi. Siyedubai 3.7 ukubona intaba, khuluma lezi ndaba ngoba kekhe ngumsabaya, ngibuza ukhona ogolozayo noma nje wongigolombayo. Ngeke nibhekane nami nonke nzingane ekhasayo, bathi nifly, ngibona impiko ngathi nibaningi eniphaphayo. Phendula irap irank, ukhona ofuna ukuthini? Qasha uCasper noQuesta, ntambama ngifuna i-checking. Usomateke sonemali vele, nginemali eningi, I'm ambitious and hungry, ngilamba ngidla ama-artist. Yanzima le ndaba, inkabi ibulala amajaha, akekho ngangithinta, ngeke umthinta umuntu umsapha. Wakhala umadala wathi la kushuna kudlalwa, ulambile ufuna ibeef enkaba, sinayo idili endlala, ushunwe enkaba uncengi, nginiqonda ngqo, angincengi mani, ngazwanga ukuthi ngithina nosondela nje anginhlebe. Louis Donment alingixeke indaba esikhristu, angingeni 100K i-performance, ngangitsheni ngo-25K. Hip hop will die when you say so, you will die when I say so. Kufa kwakho kuyatrenda ngathi icala lakasenzo. RIP King Pro Ricky Rick Makhado, angidlali when it's cash time, ngakubheka uthola i-KO. Mina nginkalakatha ushunwe enkabi ncakanqaka, basukela ingadlangadla isikhondlakhondla inyakanyaka, wena KO uyiqhalaqhala, ngakucela ifeature ngishayashaya, agcina uthatha ingane zesikole, wawudume ngekharakhara wena stoki T lana sikhe overseas nalesilungu sakhe singapheli, ungasidalela isiphithiphithi. Omunye ngamcela ifeature wathi ngiyabanda ngidikindiki, bheka manje ubanda mpo, wagcina ihit ngetsikitsiki. Bafana ngigcwele ukuphapha, ozongiphendula ngiphonsa impama, ningangitsheni ngesiphukuphuku not anginaso isikhathi sohlanya, akaphilile loyo ekhanda, ngasukela inkosi yohlanga, ufuna ibeef ukunika inkomo engakadliwa ngathe yentombi yomhlaba. Manje ngisese underground, inkabi sakhothwa amadlozi, khuzomrap amagoldika, ngisengabagubhela umgodi aka no KO, ngagcina nithi nirani ijozi, ngigijima ngoba siniboni kwaphela i-Comrade Marathon. Hip hop ikude ukufa mangisekhona, ikude ukuphupha mrapper, ngibalalisa phansi sweet dream, bakude ukuvuka, ngi-underground ngikude ukubuya, iflow imanzi bakude ukuvutha, ngivala ngamabhazi ngeke kuluthwa niyena uzuma, sengiqedile nge-old school, manje ngingena ku-new school. Wena uvalelani manje stallion? Hayi, ngiyekele ngikhulume. Hayi, nawe stallion uyahlupha man. Hayi, angilwi nensizwa, ngizwe nje kuthiwa i-hip hop ifile or bekuthiwani, ngezwa noCasper ekhuluma isilungu sakhe, ethi bekhuluma whatever bekukhuluma, ngase ngithi cha, nami ake ngirephe. Ukurepha nje, Casper uthe ki-hip hop, ki-hip hop dog. Abafowethu oStoki T ngiyabahlonipha, uCasper ngiyamhlonipha, bonke nje abafowethu ngiyabahlonipha. Oh, ayikho into embi, abafowethu ngiyabahlonipha ngomsebenzi asewenzile, kodwa uma ngithi siyakhala, siyakhala, khale. Hayi. Hayi, siyabonga kakhulu. Iyeza ingoma maduze, Big Zulu featuring Nasty C noPato Ranking. Iyeza maduze maduze, ziyakhala, sekonakele, shwele, shonwe nkabi, shwele.